consumo no es ganancia, sin capital no es medicina. Hay planta cochina, el olvido fue tu herencia, el olvido fue tu herencia. Ma laou ar floc'hon ha chañdet keferus ha ganet on bet e Bodiliz er bloavezh 1867 en un tiegezh bihan a seizh devezh-arat a gaven eno da labourat. Yann Loeiz Mari Floc'h eo va anv. Je me présente. Loeiz ar Floc'h, plus connu sur les marchés sous le nom de Placou. Placou bihan ha Placou bras. Marianne a bloavezhioù goude bezañ ganet e ra dit kuit mont war an henchoù da c'hounit va zamm kreñv. E-pad ar bed a zisplije d'ar mamm evel pep. Met din-me e plije kalz. Ha setu me abaoe o vont hag o tont. O foetañ bro dre Vreizh a-bezh. Klasket 'm eus mont da veleg ha goude-se da frer Amen. Eo diaes da c'hounit arc'hant, met alato ur muzul zo da bep tra. Hag e berr gomzoù e c'hellan lâret deoc'h e vez gwelloc'h ganin mont war an hent va sac'h war c'hein. Soubañ en dour ur bara bet roet din gant an dud vat eget klask mont da labourat dindan gwazh unan bennak. Hiziv n'on ket ken ar memes den evel ma oan. Dizonet on bet eus bro ar seurezed e-lec'h ne veze desket din nemet ar peurvad eus ar vuhez. Abaoe 'meus debret kig buoc'h klañv hag e ouian penn-da-benn petra eo ar vuhez. Petra zo c'hortoz ac'hanon war an hent a zo digor dirazon. Pour vivre heureux, nul besoin d'or ni de perles. Un sac sur le dos, la route devant soi, un quignon de pain, une soupe quand tombe la nuit, des bonheurs simples qui me vont bien. Placou, c'est mon surnom. Mais je ne vends pas que des plaques. Je vends aussi des plantes. Plijout a ra din bevañ diwar an nebeud, hep lezel netra war ma lerc'h, nemet an avel, al loar, ar stered, al louzeier war ar parkeier, bleunioù gouez, kailhoù, ar parkeier.